Assalamu alaikum aziz dostlar. Biz ne Qaraqalpaq önermetlerin körsetü maksetinde video rolik dayarlap atırmız. Hazır bazardan soradık. Köne qalada quraq körpe tigetin bir apamız bar eken. Sol jerge barıp video rolik qılamız dostlar. Videodan uzaqlaşpaysızlar. Quraq körpe qalay dayarlanadı, qalay istep çıxarıladı barlığın körsetip baramız. Bu da kımbatta olup gidiyor.
көмше буларды курак мына дастардын тойуна арнайды куралып кеттим. Келесеги жакшы болсун деп ар түрлү ырымда Каракалпак калкында, Казак калкында ошо куракты ушунады. Энди ал калктын талабы да ошодон ылайык күн сайын артып атыр энди. Азыр алардын талабы да күчтүү. Таңдауы да күчтүү болуп атыр. Курактын да түрлөрү көбөйүп атыр. Paralarda da zayıf olmayı, hiçbir nertiyene ısırap olmayı, o yüzden kazetine zaratıp oturgan. Korak avul basta, olsun da yok, payda boğandı. Şimdi azırgı zamanda yanda, bu üküm bir önergü aylandı. Kırak köpeşi, kırak şastı, kırak şımıldırı, kırak matras, kırak köpe, ben köpeyi batır azır. Asten adamların özleri oylap tavu batır. Тегиншилердин өздөрү ойлоп табып атыр. Айтам ки көп муну эстеп талкалмайбыз. Көп. Эми муну миннети де болгон ылайык, миндеги де ауырлау. Эми ар ким формага келе бермейтин жумуш болду. Эми энди көбүнчө көбүнчө табакка талап кетет го. Энди өзүм мугалим болгон кошумча бир мезгил демалыш күндөрүмдө отурат эстедим. Айланып келгенде энди отуз кәсиптин эси болуп калгандай болуп турмун. Азыр пенсияга чыксам да Өнөрмөт принципсине агыла болуп, ошол жумушту иштеп атырмын азыр. Эми мына мамлекет тарапынан азыркылган кредиттерди алып, өзүм керек жарагымды алып атырмын, матаны алып атырмын, такта алып атырмын. Керек, эмне керек болсо сону алып атырмын ар бирси. Мына канча кредит алып басабыз? Биринчи рет 2.5 миллион алдык. Одан кийин 3.5 миллион алдык, кийин 5 миллион алдык, кийин 10 миллион алдык. Одан кийин ар кете бердик. Энди айланып келгенде азыр эң үлкөн кредитчилер болуп кеттик. Алинде көп зат керек болуптур биздерге. Мына нагызды оятуун машиндар чыгып атат да Кытай мамлекетинен. Болсо карайсың, мына колуңуз менен азыр мынандай ойуп, ауыртып, кыйып отурмайсың, өзүнүн үлгүсүн саласың да кетип берет экен дейди. Размерине карай 20 сантиметр керек болсо 20, 40 сантиметр керек болсо 40 сантиметр. Энди мынаны биздер ал убакта үлгүсү менен кагазга кыйып алабыз азыр. Bu kağıtta kıyıp alınan ülke boyunca sızamız, odan kıyım barıp kıyamız, odan kıyım barıp kileyliyimiz, odan kıyım barıp onu masınca zürüp, odan kıyım biriktirip, biriktirgenden kıyım barıp kürpüşeğini zektirip, astarlı odan kıyım parkta salıp, dayın kıyıp yapıyoruz. Yendi neşe etap bitti. Yendi kurakta yengdegin bilgen adam rahmetin ayıp kedip adım bedelge. Kapiyatın verip kedeydi, önerim öyle yürüsün. Kuşkuat persin degen sakı sözlerini ayıp kedip adım, ama halkımız soğanın kuanı kalamız bize. Umut kedemiz taştağanız da soğuk. Şimdi ayta birtek bu, hazır gün önerdüm ülken türümüne aylandı. Buğan kızılışı zastar da köp, bırak buğan köbürek sabır takat gerek boladı, kıyım dağı yerleri de var. Şimdi otursan istey veresin o, yerim degen yedi kişi boladı degen de, yaktan birim buna arkayısın bulardın bərin kıyıp, onu biriktirip, onu сантиметрін бәрін туырлап тігіп алам, бір үлкен бір жаңағы талап етіп кетті да. Соның ішінде енді бұл айта берсек көп армандар көп, менің мына әлі біткен жоқ бұл жерім әлі. Қоятын орындарым бар, мына құрақтарды көз алдына қоюым керек, қолөнер бұйымдарын көз алдына қоюым керек еді керек сияқты. Енді көп армандарым әлі жете алмай жатырмын. Karacak gerek yoktur. Aspen gülümüzde yengeğimizden bara veriyoruz diye oturduk. Dostlar hazır istiyor musunuz? Bastan bastan istiyor. Bir sizin üstüne mağalim bulduk diyoruz. Kaysi mektepte mağalim bulduk. Ben özüm üniversitede bitirken de nömer 24. mektepte Anadolu Edebiyatı mağalim buldum. Özümde sol yerde jumis deyip pensiyaga çıktım. Kosumsa bos uaktarında ol kezde mugalimдерде bos uaktam жок болду такта дейміз отак дейміз бирок сондо да убакытта болсо уактар истейин энди айта берсек көп истейин десең истейсиң го азгантай уйкуна коясың дегендей азгантай демалыста азгантай мынандай күнүлүккө пайда болгондон кийин астен астен иштеп баласың
Onda apa bir son istep çıxarıb atırğanızda belə bir göstərib versəniz olar mı? Olar, olar istep göstərdim, göstərdim olardı. Ала істейтін сарылатын. Қала істелінеді. Қайтып шығады. Ол көз өзіміз көреді. Мына енді нағыстың түрлері де көп, құрақтың түрлері көп. Атлар қандай? Аты да көп. Айта берсек. Матаның да түрі көп. Материал дейміз. Материалға қарап. Материалына қарай бағасы болады. Мына нағыстың түріне қарай да бағасы болады. Айта берсек көп көп. Бәрін үйкестіре берсең көнер, бәрдей бола береді. Ең ескі құрақтар мынау ғой енді апалар бұрынғы қарағалпақтың нағыз атақты құрағы осы сегіз ақ дейді бір өмір көжайды дейді осы құрақтар ең бірінші мына әзір көбінесе тек әжелер құрай алады біздер бірінші әжелерімізден үйрендік осыны бір үлкен әжеміз бар ол да қарап отырмай ол да құрап жатыр осыны мынаны енді қыздарымыз мынандай құрақтарға көшті қазір үйреншік Böyle ben masinalarım bir köpçük olsa. Benim ülke azim kurabı atıp. Bunu kanday köpçük bu? Bu yönde nakıslı köpçük gibi atıp. Kerekesi nakıs salıngan. Kısı. Kerekesi birik olsun, basağası birik olsun degen maksetti. Jastarın basına otup koydu. Jastıkta, köpçükte. Беремиз да. Кызда кызатканда, балдар үйүнгөндө. Аба, ана да ана түрлөрү де бар мына мына. Чүп. Мына. Атлар басып тура бекитип, азыр көйүктөрүн. Мынау мына қабырға құрақ деген бұл мынасы қабырғасы көп болсын дегеніміз бала сағасы көп болсын үрім бұтағы көп болсын деген мақсатта бұларды қабырға құрақ деп айтады мынау сол қабырғасы көп болсын деп бұны да береді енді мынау нағыз құрақтарын күлжайды деген мынаулары сондай бәрі бұны не сомнан сатып алсақ ол әртүрлі енді жағдайына қарайды енді 40 мың 35 мың болады ондай енді мыналар шымылдықтар үсіне Kızlar uzaktanda veriliyordu. Bunlar da tırnak dedi. Tırnak kurak dedi da. Kırk tırnak kurak dedi. Bunların tırnağı köp olsun dedi. Tırnağı dediğimiz özümüzün balaşağımız ko. Evet, balaşağımız. Balaları köp olsun dediğin maksette tırnak kurak dedi. Atılardı. Bunlar tırnak kurakı. Üstüne yazılı neden yazılı kalan ekiniz var? Kırma var, ava. Bunlar yedi, bunlar yedi şımdır. Bu kızak halkına tam bulgan. Мынау да қазақ халқына тән болған мына енді қабырға құрақ бұл бәріне де бола береді да мынау қазақтарда көбінесе мүйізді пайдаланған ғой олар көбінесе мал шаруашылықпен айналысқан үшін мүйіз құрақ мына атты бірінші олардың ең жақсы көретін жануары болған аттай шауып жүрсін деген мақсатте мына үйдің суреті мына гүлдің суреті тала берсең көп өнерді өнер есептеп шығара бересің мынандай мына қошқар мүйіз деген мүйіз Har dağısının özünün nesi var da? Evet, atı var, mənisi var deyindey, sonda. Mənisi de atı da var. Onda anayaktan kürsüteyik, apa kalay istedim. Kürsüteyim, jür. Оған қол минеті керек, сабырлы болу керек. Сырттан қарағанда аңсат. Сабыр талап етеді. Сабыр талап етеді. Майда. Түргенде мынандай болады. Мына астарлайсың. Мынау бір түрі, мынау бір түрі. Мынаны қара, көрініп тұр ма? Цветі. Көрініп тұр да. Енді осындай. Осындай болып кетеді. Сосын анандай қылып біріктіреміз, анандай болып шығады да. Енді мына бірін-бірін әзір істеп шыққандарымыз енді тағы мына ортасына мынандай қылып қойсаң да болады міне. Енді мынандай қылып қойсаң да болады. Ана істегеніміз мынандай аттарлап тіксең, сал мықтылау болады. Әрі қалың болып көрінеді да. Мына жаңағы тырнақ деген құрағымыз міне. Қалың болып көрінеді мынандай болады да енді айта берсең көп мынандай қылып майтынырып қиыр қалсын одан кейін шетіне мынандай қылып бауырсақ қылып қойсаң да болады кейіннен мынау қазір тігіп жатқандарымыз өсі жаңа көрдің ба шіне болып кетті енді мынау енді жаңағы сегіз ақ деген құрағымызды осындай ортасына шылдырақтарды салып тіге береміз мынау әзір көбірек адамдардың сұрап тұрған құрағы мына қабырға құрақ болып кетті әзір мынау гүл құрақ мынау әзір ең кейінгі қымбат материалдан тігіп жатқан қырық тырнақ құрағымыз мынау әзірге қырық тырнақ деген құрақ осы мұның бір кірпішесінің өзі 200 мың сом болып тұрыпты әзір мынау енді жастығы мына балдардың андай болып тұр мынау тек кішкентай несі екен ғой көрінісі иә ауа сол мынаны әлі қырқын елуін тігеміз мынаны ана құйып қойдық қой міне иә соның қырқын елуін тігеміз сөйтіп біріктіріп шығамыз бұларды бірін бірін қырқын елуін тігіп болып мынау енді мынау жаңағы мынау кәдімгі жастарға берілетін қос жастық дейміз ғой қос көпшік дейді мынау соның қасы деп жатыр қасына тағы мына жерде тауар жалғаймыз ғой сосын бір жастық болып шығады да мынау не
Бағанағы айтқаныңыздай, бұрын енді ауысқан нелерді сондай қып жамап-жамап не қылған болса, қазір сол дәстүрге айланып, бұрындары мода болып кетті. Көне киімдерден киінмей тастаған, болмай қалған нәрселерден соғатын болса, бүгінде көне келіп арнаулы матадан тігетін болып отырмыз. Енді қиынды дегеннен қиындынам адамдар енді әстенәтер онда қаламайтын болып қалып отыр. Мынандай арнаулы түрде қызыл, жасыл, сары, ақ материалды тауып аламыз да сөйтіп соған нетеміз. Соған қарай отырып тігеміз. Мына балаларға арналған жастық болады. Кішкентай бөпелерге бесікке салғанда мысалы балдар түсіндет еттіргенде осыларды береді. Мыналар Наларды беремін. Машина тегісі де бір басқаша ма дедім машинаңыздан. Машинаңыздан тегісілерін басқаша ма дедім. Мына не қасына қара. Андай. Яғни мына осы күйде берсем көп анақта отыра бересің мына бағана түсірім мен андай көп көп әлі көп тосылмайды. Бір тағы бір айналып кетсең әлі мен декабрьлерде келсең мен Құда қалесе тағы да бір келеміз Құда қалесе апа. Декабрьлерде келсең арналы түрде қиналмай деп сүрп сүрп кете беретін қылып қоямын да әлі тек мына қолым үстіне қойып анаққа бетірген кезінде жүріп мынаны енді мынаны енді бауырсақ деп мына қара машина әзірге тоқмасындар жақсы мынандай кесетінен қойып жібересің тіге бересің да мына қиналмайды мынандай деп тіге тігіп кете бересің да анасына сондай болып мынаны мынаны әрбірін сөйтіп құрап шығасың құрап шығасың алды бірін төрт бұрышты қылып қиып аласың одан кейін қиып бір біріне араластырып тігіп шыға бересің бұны жаңағыдай мынандай құрақтарын шетінде қойсақ болады көз алдына құрақ қылып қойсақ та болады енді бұның үлкен кішісі бәрі бірдей болып шығу керек қой бірдей болып шығу керек болмаса қисайып кетеді бұл геометрия мен сызу шершене пәнімен байланысты десек болады математика да бар бұның ішінде тарих та бар бұның ішінде ана тіл сыра бірінші рет тұрыпты осылардың арқасында мына құрақ пайда болады да міне мынандай қылып майдалап бәрін қиып аламын сөйтіп майдалап қиып болып осындай қылып мына майда болған сайын құрақ әдемі болады мына қара міне мына майда мына майда майда міне мына бірақ мына құрақтардан тігілдік мына қара майда болған сайын әдемі қазір мен түсіндім да бұл әзір сырттан қарағанда бір аңсаттай болады бұл әрбірін мынаны кішкентай несіне дейін тігіп шығу керек бірін қиып шығасың дұрыс адыға тай мына отырса мына бәрін бірін қиып саған істеп отыруың керек енді жақсы қарақалпақта да бар ғой енді сонда да бұны қазақ дей береді енді біткен жоқ сол қошқар мен құрақ көрпеше деп аталады құшқар мүйіз нақсыларымызды енді неге салып қойып таярлап қазір ана машинаға жүргізіп көрсетейін сол мыналарымыз не мынаны азы клейлеп жабыстырып қойыпсыз кейін машинкамен және тігесіз ғой енді ана машинаға жүргізіп көрсетемін құрақтарын бітіріп мына енді қиындылардан қалғандар қиындылар тауарда қиындыдан қалған енді арнаулы тауар алсақ мынандай болады тауардан алып тіксек мынаны шытырақтардан мына ең ескі құрақтың түрлері ғой ботагөз құрақ деп аталады мыналарды сол енді мынау қиындылардан бұны арнаулы материал алмадық көрпешелердің нелерінің шетінен қалған тауарлардың қиындылар бұлар шәйнектің астына қоятын болса өйткен мыналар шәйнектің астына қояды ғой шәйнектің астына да болады сол енді айтып көрсетсем енді мынаныда ана көріне ма анандай жер біткен көрініп тұр ма енді мына біткен болсын да айландырып тіге бересің бұл масының әзіргі уақытта тек несі шыққан мынандай өзің мынандай қылып қимайсың да өзі тігеді компьютер мына жерде компьютерден тек крышке жаздырасың да крышке жаздырып нағысты қандай тұру керек сол нағыстың түрін сол крышкеден шығарып аласың соны киімге де басуға болады мынандай көрпеше болады екен онда мен каналымның атын жаздырып алсам да болады екен ғой футболкеге сондай сол жаңағы көрпешеге де киімге де қалеген затыңа сол нағысты салып алуға береді ең арзаны әзір мына корея мемлекетіне келген мынау да енді солардан шыққан ғой бірақ та мынау енді алдыңғы маркілерді мәктеп көрде төсекке болады бірақ киімге де болып отыр әзірге қарақалпақта киімдерді үстіне тігіп жатыр
Olar tapalı öte gedim nağın qarağında tapalı yani araların tığız qılıp tigetti mana endi mana tayyere endi mana tığı özgötetin bolsa özgöte beret mana jerde özgötetin daftarı var mana jerde maydasını irsini qoyatın jeyler var tigi beretin mana naqta qaraqalpaqçasında qazaqçasında özgötetin bən tigi beretin mana bu Ушундагы үйүндө көрсөтүүчү кыздын жаштагы болома. Бан өзү мына машинадан өтөт. Бан. Көп вакыт кетип барасы. Энди мындай көп сүйлөйм. Алды кий баласын мен. Эң келеди бүгүн. Айланды. Мен тарап үчүн көп мөйөтүн болуп, тарап болгон Электронный машина. Компьютерный машиналарым сыгылады, тек карайсында тұрады, тек адам басқарып тұрады. Осындай міне, әзір сыгылатқан.